now we're doing the defending, the champion, and the stock, and the side. Mohol, dyma'r ebol sy wedi mynd â hi yn yr adran i ebol neu eboles. Y dosbarth yma yn yr adran Rhanfryd Cymreig. Wedi bihafio'n arbennig o dda, chwarae teg. Gan gofio pa mor ifanc a di brofiad yw'r ebolion yma'n gallu bod, mae'n dipyn o beth wedyn i weld nhw yn cipio y wobr gynta yna. Llon gyfarchiadau gwresog i'r ebol arbennig yma. Yn Rhanfryd Cymreig, wedi ennill, wedi dod i'r brig, ebol Mohol. A'r perchennog Mandy Gordon bo'n dod wrth i bodd ar garden goch na.